Good morning, everyone. Hopefully, everyone's doing well today. I am alive. Um, yeah, I'm alive. I've kind of been a combination of sick. I think I've just been sick, is the biggest reason I haven't streamed. But I had the cravings for way too long to return back to streaming, and especially with Honkai Star Rail. If I sound a bit congested and seem to mute a lot, I mean, it's not a stretch to figure out why. Um, but yeah, so we'll just hop right in. Let me start the timer. There. Hello, 762. Hello, a live friend of the Taurus. Yes. Hopefully you're doing well. What am I doing? Not going to Gerillo. So that is my Ascension quest, which I don't want to do at the moment. I want to go do Devil in Velvet. Hopefully you're doing well though, 762. Oh, actually, before I start doing story related stuff, I want to show this Gilgamesh. 76% base crit rate with a item that makes him have an additional 12%, so he's at, I want to say, an 88% crit rate. But it is, I think it's this relic. Yeah, 32% crit rate on a single piece of single relic is insane. And then three rolls on attack for a 15% crit or 15% attack. I can't be too mad about that one. Unfortunately, Saber is very behind in terms of relics, so same with Hyo-Hyo and Blade, but I'm working on getting them up to 5-star. But right now, Gilgamesh is definitely my star character with working on Saber. I just don't have the stamina for it. As you can see with that, I could technically use batteries and whatnot, but it's like, meh, nah. It's not the most important thing. Oh, you. Oh, God, I gotta deal with you. I fucking hate this asshole. ああ、僕もこの光景を目の当たりにしたときは顔になったよ。でも見間違いじゃない。死んだのはあの名だたる歌手の Still wild to think that Robin's dead or maybe dead. I still don't know. 一応言っておくけど、この件と僕は無関係だ。僕は不運にも現場に居合わせてしまっただけ。それはファミリーが証明してくれる。信じられないならハウンド家の人間に聞いてみるといい。彼らは僕やカンパ Let me scoot myself over just a tad so that I'm not blocking as much of the text. If need, I could just leave. So, Robin's dead, and Aventurine is claiming he has no involvement in it. I don't trust this motherfucker with a 10-foot pole. A box of expense is it one of those minis. Yuki.
ここだって事件が起きた現場じゃない。僕が君に見せているのは記憶の一部。最も単純な公園水の表。 So Robin didn't actually like die right here. I meant in the sense of right here, right now, as much as passed away previously. It's a $90 box, but I managed to snag it for $70. It comes with 2 minis. Hell yeah, that's good to hear. Any deal that you can take advantage of is always a good one. ピノコニーははっきりと約束してる。ファミリーが作った美しい夢の中では、すべての人の安全を保証する。危険に遭遇した人がいたら、made a 強制 solemn 的に目覚め commitment さ to せて、 protect the safety 現 of 実世 anyone 界 inside に a family 戻れるよう drum. に So す does that る。 mean Firefly, there's a good chance that Firefly's still alive? 彼らはどうしてそんな約束ができるのか。それはその約束の裏に調和の庇護があるからだ。ファミリーのドリームメーカーたちは思考を一つにつなぎ合わせ、破られることのないその防衛線を突破して無境の中で死を作り出すなんて。ファミリーの許可がなければメモキーパーじゃあ誰ならできるのか。そんなの彼女しかいない。Acheron, あ I の think, 巡回レン is ジ the ャーを Galaxy 自称 Ranger. する女性。他人になりすました招かれざる客。正体を隠した。 She's also ア an フリートが死 emanator. んだのは間違いないだろうし、ロビンの彼女の惨状も見ての通りだ。さて、次の Only 犠牲 downside is 者 they're に shipping な from る across the country. I のは誰 mean, かな。 no pun intended, a small price to pay. Doing cat's licking herself, but she's making a lot of noise doing so. Yes, you. I'm talking about you. I do dislike being sick because I just don't feel like I can talk as much without having to mute to cough. 大丈夫。君は自分で判断すればいい。信 I 頼を don't 築くには trust 時間 him. がかかるからね。 Actually, interestingly, he's rerunning. Oh hi, Penny. Fine, come on. No? Oh, she just wanted to walk across my keyboard. Why? Why? You're not getting into my my gamer subs. ただ、君にも知っておいてもらいたかったんだ。その遺産とやらをめぐり、今ピノコニーでは水面下で妙な動きがあって、誰もがよからぬことを考えている So my question is, if even the memo keeper can't kill without the family's like permission, how the fuck did a Galaxy Ranger? How did Acheron do it? If Acheron did do it, obviously. And does that mean Firefly might still be alive? She just got ejected from the Dream Realm. くれぐれも立ち位置を間違えちゃいけない。僕が君だったらヨミとは確実に距離を置く。何しろ影に隠れた怪物に比べれば表に出ている計略の方がよっぽどマシだからね。I'm asking, I don't know if they're the important questions or not though, but I am asking questions. Guess we'll find out as we progress through the story. Also, I should say something. As much as want Evanencia, I am pulling for Rin right now because I really wouldn't mind getting a Rin Archer team. So I will be pulling whenever I get the chance to, pulling for Rin as I get Stellar Jades. Because if I can get my hands on Rin, and I'm very close to getting the free
Gilgamesh or Rin light cone, but I don't know which light cone to go for. Because it might be a better idea to go for the Rin light cone, considering the Rin archer team is rated higher. But Gilgamesh. Gilgamesh is like carrying my team right now. I might actually just take the Gilgamesh light cone. でも表に出ている計略の裏に Yeah, I don't know if Acheron's really to blame. Did it seem like it? Like, at least Acheron seemed pretty on the surface, just as she said she was. メモキーパー僕たちのとアベンチュリンさんの言っていることは事実でこの記憶カンパニーはガーデンと違って記憶にできることはかなり限られてるからね。それについては君もよく分かっているはずだ。マイフレンド、回りくどい話はやめて、担当前から言っているように僕は遺産の If Venturine wants to reach out and team up with the Astral Express, can I just like politely say fuck off? You don't understand how much this dude pisses me off. I hate him. わかるだろ？つまり辺境の監獄の所有権さ。挽回のガンのおかげでこいつはすっかり不良債権になっちゃってね。カンパニーは何度も交渉しようとしたんだけど、ファミリーは取り付く島もなかった。Penny. Okay, you're too cute. You keep doing your thing. あの連中は君が想像してるより手強い。今まで死の存在をこのまま静かに泡となって消え、そんなの不公平だろ。 The one thing I am curious about is the masked fools. I wonder if Sparkles and Sampo have any connection due to the fact that Sparkles did disguise herself as Sampo, but she also did disguise herself as Robin, so who knows? 僕の目標は一つだけだ。ファミリーは高い壁に覆われている。今がチャンスなんだ。ロビンの死の真相を明らかにで僕がピノコニーの各地で調査を行い、この悪い知らせはファミリーにとってとても不利なものだから。でもきっといくつかの派閥は例外になる。Also, the fact that Sampo's here pisses me off. Why two of the most annoying characters have to be 列車の名 here? 声は広く轟いているから、調和も君たちには公正な評価を与えるはずだ。君たちは真相を明らかにして正義を貫ける。僕はカンパニーの仕事を急いで答えを出す必要はないよ。あのナビゲーターのお姉さんは聡明だから、きっとこのそれからこれも持って行って。じゃあまたね。君たちと一緒に死の真相。アベンチュリン言うだけ言って言っちゃった。確かこの後はブラックスワンはOne moment. Yeah, I don't know. Unfortunately, when it comes to Honkai Star Rail, I don't know where. Yeah, I'm only 20 off, but I'm also only got 40 stellar trades. I don't know where you find what your pity rate is at the moment. Cause it's like, yeah, I don't know. But I want her.
I don't know, like, when it comes to the light cones. Oh, that's Archer. Oh, you don't get Rin's light cone? Just Archers? So you either get, you don't even get Rins. Well, that makes what my goal is. I'm taking Gilgamesh's attack by 18%, energy regen by 10% when the wearer uses ultimate. For every 1 energy consumed, increases ultimate damage dealt by this time by means King's Entertainment, lasting for 3 turns. Increases all allies crit damage by 24. You know what? Yeah, that's fair. What am I currently running on Gilgamesh? I don't know what light cone I'm using. Obviously, I'm poor in terms of polychromes, so it's not like I have that much good light cones. Like I'm running a Fall of an Aeon on Saber. Yeah, I don't know if see, it's like, it's not bad, but for Gilgamesh, this one. But I don't know. And then this one is, but if I get whatchamacallit, Gilgamesh's light cone, I guess that doesn't matter. Yeah, this is the light cone I'm using. But for the most part, this secondary condition deals extra damage to enemies whose current HP percentage is equal to or higher than the wearer's current HP. It really is only applicable the first turn first turn of battle, and Gilgamesh I think might be slower than Saber. It's not this. It's just a flat 20% increase of damage. The second part, because for the most part, Gilgamesh is going to be at full health anyways, due to Hyo-Hyo's. Due to Hyo-Hyo. Look how cute. I like Hyo-Hyo. Oh, I actually did do something the other day. I was doing some of the just story related stuff. I rolled a 1 million damage turn attack, not turn but attack. I reached like a 1.01 million damage. Let me see if I can't find it. It wouldn't be there. It might be in here. Yeah, I just don't. Scroll all the way down. Yeah, I got a single hit that dealt 150,000. But that, yeah, reverberating ruin. I've dealt 1,030,864 damage in a single attack. That's because of, shocker, Gilgamesh. And yeah, I've been playing a lot. Also, probably noticed also that I'm level 70 instead of level 60. I did do the level up stuff and leveled up everything. The only one that I don't have leveled up is Blade. Obviously alongside with the other team. Not you. The other team I haven't got all the materials for because I just haven't been using them yet. Himiko's biggest issue is the same issue that I'm currently having with Blade, is it requires this. Vanquished Flow's Reticence. I don't have that boss. I could obviously fight the boss now, but I like doing stuff with the story. But I was curious on what planet or location this is from. It's from Amphorius, I think it's called, which is not Penacony, but the one
right after Penacony, so it's the following location. So it's not too far out. I just don't know when in Amphorius that I'm going to be getting it, but at least it's not Planar Cardia, because if it was Planar Cardia, that would have been like, well, shit, that's so far away, but it's not. And then one trait that I'm actually excited for is once I can get Ascension 6, which I'll worry about later. I'm not like obscenely worried, but I want this ability. While the zone is active, which is where Blade enters that state with the Spider Lily, and all the blades fall down and whatnot. That's the zone that it's referring to. I'm pretty sure. I don't know what other zone it would be referring to. Allied targets deal 50% increased damage. That's not an insignificant amount of damage. Obviously, if there's other Nihility characters, blah blah blah, none of this second part doesn't really matter to this team, because it's 2 destruction and abundance and then Nihility, which of Morton X Blade. But that 50% increased damage is not bad. And then obviously with the crit and HP, fire, like overall, I can't be too mad. I just need that. But like Hyo Hyo is as leveled up as much as she can. The rest of these are all leveled up. Blade's the only one that's kind of suffering, and God, I need to work on relics because I don't know what the fuck this set is like. And then obviously on you, I'm running a let me do this. Smart equip. Just maybe give Hyo Hyo something a little bit better. Good enough. Increases max HP. Okay, that's actually really nice. The increases outgoing healing. So between shared feelings and her current relics, so let me see if there's any HP percentage that I could just upgrade, even if it's not the best. Any would be better than none. Defense, you know, I can't really complain about defense. And yeah, I know I'm upgrading 4-star gear, but outgoing healing, another one that's actually probably not that bad to see about leveling up. 23%. I don't care about the attack. Like that one I don't care about. That one I'm not too worried about. Same with that one, and same with that one. So let me check on what Hyo Hyo has. Almost 3.5k. Very mishmashed gear, but whatever. It works. Definitely do need to work on getting the relics and whatnot, though. Right now, my biggest focus is definitely getting Saber's relic going. He's a shrewd merchant. No shit. I'll wait till the ad's over before continuing the story. I am craving chips for some reason. Also could brew myself up some tea later if I wanted to. Yeah, I'm just gonna wait till ads are over before I continue. But yeah, no, as you can tell with
with how much I've progressed off stream, like within a week of just not even doing the story, but just the gear and whatnot. I've been busy. I've been kind of enjoying this game. A little bit too much, probably. Yeah, probably a little bit too much, but it's fine. You know, ain't nothing wrong with having a good time. Come on, Ad, hurry up. Oh god, there's 30 seconds remaining. Just gonna chill until those. If I wasn't doing story and I was just fucking shit up, it would have been like, ah, who cares? But since it is story related stuff, I'm gonna actually wait it out. That's something I do want to try doing, is be more aware of when ads are playing. And ads are over. I'll wait a few seconds before we continue. But yeah, Aventurine being a shrewd merchant. No shit, Black Swan. Thank you for pointing out the obvious. 彼はまだホタルさんのことを知らない。でも、Yeah, so あなたの反応から何か。So I am wondering if Robin's death was associated with unto death. あなたを彼の論理に巻き込もうとした。反応が早く、思考も論理的。それについては私も同意見よ。いずれにしても慎重に動きましょう。Yeah, so Firefly's death was... That one was shocking because it was like, you know, I like Firefly. Seeing her just get absolutely impaled like that was not on my bingo card. I was like, hell yeah, how is she going to get associated with Sam? Nope, she's fucking dead. It's like, oh, okay. I see. Yeah, I am curious about if Death killed Robin. 2つの事件が同一人物の仕業だと断言するつもりはないけれど、それに無境の中で誰かを死に至らしめる可能性。悪いけどその質問には答えられない。I mean, could Acheron be involved? I guess, but like... 誰も結論なんて出せないんじゃないかしら。I don't know. Acheron doesn't exactly strike me as... でも間違いなく彼女はこの宴で I mean, I don't trust Acheron either, but definitely not more... I definitely trust her more than Aventurine. But no, I'm wondering if Unto Death, killed Robin. ごく短い時間に相次考えられる可能性は2つ。1つはピノコン仮に誰かが意図的に最初に Honestly, it seems too oddly specific for it to not be someone pulling strings. The question is who? 犯人の目的は一体何なのかしら。何もかもが突然すぎて私も推測することしかできないの。 Could it be Sparkles? I guess it could be Sparkles.
ちゃんと仲 Or 間と what 話し was た it? 方がいい Masked な。 Fools? Is what あなた Sparkles た got ちの called? 混乱した思考の源を明らかにできるといいの。 So it's already very fucking warm in here. さあこっちに来て。短い道のりだけど God. はぐれないようにね。おいしい。 Thank you so much. That I can assume, so let me see. I yeah, no, I will. May my nose start running, goddamn. Give me one moment. Well, shit. God damn. Okay, now I'm like all very much so teary-eyed. God damn. Yeah, no, I do. I'm looking forward to the future in terms of obviously my education and furthering um um give me a moment. I'm being already pretty mucusy from being sick, and then this, I'm like, I can't. But yeah, I thank you so much. Hopefully, the path you take. God, I can't collect my thoughts. God fucking damn it. Did it say anything or just a dono? No, it read it to me. My sinuses hurt bad now. But thank you so much. God damn. But I can't speak. I'm sorry. Give me a moment.
So nothing showed up. Yeah, no, I got the message. I heard it. And just why I'm like all fucking on the verge of fucking breaking down and crying. Uh, Thank you so much. I gotta hold on. Uh oh god. My eyes hurt. My eyes hurt. My nose hurts. Ugh. Going to get schmirked soon. Yes, I am. Ugh. My nose hurts. Thank you so much, though. Trying to recollect myself is obviously more difficult than, or easier said than done, but yeah, thank you so much. Oh god, I can't. Collect yourself. Collect yourself. I'm very much so overheated now. Give me one moment. I need to turn on air circulation. God damn. I was just gonna put my little desk fan on. Nope. I need to go all put everything on because god damn it, I'm now just like really, really, really overheated now, and I can't like my my eyes are like flowing still. Thank you so much. Okay. Oh god. Yeah, my eyes hurt really badly. Um yeah, that donation literally just set me like pretty much at the whole uh the amount that I need for school. Head back to work. Take care of Burms. Hopefully work goes smoothly. Do I need a dad joke? Yes. And I do want to make it clear. I'm like
befuddled, but like I'm also like it. They're tears of just happiness, you know. Ugh. What I might do is put a counter on stream just to give an idea of how close I am or how close the next goal is. But we hit two goals. A crowd control, which I'll see what game would be a good one to do a crowd control on. What do you give a sick bird? What do you give a sick bird? 762. Oh God, a tweet mint. That I like that. I like that. That's good. I'll do that stuff after stream. But also, yeah, oh my eyes fucking burn. Um but yeah, I I'll be right back. I'm gonna actually I could just plug it in over here. My phone was dying, so I want to plug it in real quick. Um okay, what was I doing? I don't even remember. Also, 122 hours. Oh, I'm not chatting to Black Swan. I'm following Black Swan. Hold on, Black Swan. There's a book. Delaron Hunter Sam. I didn't know they had a robot till recently. ここから出られるわ。私たちもお別れ。I do hope the fans that are going aren't producing too much background noise when I'm talking. 残念だけど、記憶は嘘をつかないの。Burns also hit a 15 stream streak. Roar. Okay.でも怖がることもない。ただ心の選択に従えばいいの。私たちはそうやってああ、ちょっと待って。はい。これは私からのささやかな選別よ。Fall into the deep waters of the memory zone, and there's no memo keeper to join you. Hopefully, can guide you on your behalf. Interesting. それが私の代わりに道を示してくれるわ。My face is now all like dried out, like it's under my eyes and whatnot. 私も義理や人情は大切にしているの。あなたに隠し事をしていたお詫びだと思ってちょうだい。
まだあの巡回レンジャーに関することで片付けないといけないことがあるの。 I mean, this is こ grammatically こでお別れ correct, しましょう。 but I don't know, it just looks weird in text. Like, I mean, in speech, I have something private to take care of, but reading it, I'm like, took me a moment, I'm like, huh? My brain is just butter at this point, just melted, just... 次に会うとき、あなたがどんな面白い Oh, this cable doesn't charge. Okay. My phone's almost dead, so I gotta go plug it in. Yeah, I'll be right back in 1 second. I'm gonna go plug my phone in. It's at 13%, and I'd rather not let it die. He has returned. Didn't take me too long. So I am very curious on Firefly and Robin, and then why Sunday was just so nonchalant about the fact that Robin was dead. March getting antsy. Man, I don't know if I'm gonna stream like obscenely long today, well, at least this time around. I'll probably end around maybe six-ish, 5 to 6, which is 3 to 4 hours from now. That's the goal. If I can't last that long, I'm not too worried since I sicky, so. Family の代表、姫子たちは大丈夫かな。 Alrighty, I wonder, like, an emperor. Give me that. Also, I did learn something about this game, and it pisses me off. And it's gonna be the funniest thing when I tell you what pisses me off about this fucking game. There's a library on the Astral Express, right? It has the different books that you can collect from just exploring the region. Best example I can give you is actually going to the Astral Express. I think it's passenger cabin. It is. I'll show you what pisses me off. Ready for this? So you can view like all the different stuff. Like it's like, oh cool. It tells you different stuff like IPC settlements and whatnot. It's this number here. 16 out of 51. 45 out of 98. 26 out of 97. 8 of 96. I am a completionist. If I know there's stuff missing that I can collect, I will go out of my fucking way to collect it. That pisses me off because now I have to go through all of the Astral Express to see if I missed anything there. The
the Herta's shuttle. You know, go through each of the locations and collect everything. And I don't know where everything is. There's no like physical checklist. And I'm also a bitch when it comes to it, or not a bitch, but I am an asshole when it comes to it. I don't like looking up this stuff. I like finding it out myself. Actually, like, a good example of that is the game's telling me I should be running a certain armor set or relic set for Saber, but as this is not the Scholars set, is actually not the set that you would typically run on Saber, and there's a reason for that. The armor set that the game's recommending for me is one that is for a Saber spam team I used to run, which was it was Sparkles, Hyo, Bronya, and then Saber, and you just pretty much spam as frequently as you can Saber with Sparkle and Bronya's skill. You would just try advancing Saber as much as you can. That armor set would have been good for that team. I'm not using that team anymore. I'm using a relatively offensive Saber team at the moment, which is obviously Saber, Gilgamesh, Blade, and then Hyo. But yeah, so the preferred armor set, I don't know, like, I'm assuming probably the Scholar set is pretty good. I mean, the bonuses are really good for Saber since, for the most part, Hyo is relatively SP positive. You know, you don't necessarily, you use her skill once every 3 turns for the most part. Outside of, obviously, if you get in a really weird situation where you do need to heal up, but her passive-ish healing is, for the most part, all you really need. Blade is kind of a, yeah, not SP neutral, but I guess in the long term he is to an extent. Fucking, what's his name? Gilgamesh is, even when he does get interested in a fight, he uses his skill, but it doesn't consume any skill points. So you can't use his base attack once he's interested in the fight. You can only use his skill attack, but that skill attack doesn't consume any SP. So, whatever there. So pretty much, Saber, you relatively freely can just spam her skill. That's why I think this one might not be a bad one, because it increases damage dealt by skill and ultimates. You know, so I think that's not the worst kind. And then obviously after using ultimate, additionally increases the next damage dealt by the next skill by 25%. You're going to be mostly using her skill anyways on this team, it seems, at least from my experience. So I think for this team specifically, using this set, the Scholar set, is definitely probably the most beneficial. And then obviously that 8% crit rate's really nice. I do want to see about raising her crit rate to at least 50%. Like, that would be like my dream, but I'm also not gonna be obscenely
aggressive about it. I guess technically she does have currently 43% crit rate, because I don't think this one, the Izumo, is activated without being concurrently in battle, because it goes based off of who's on her team. Because it's like when entering battle, if at least one of her teammates follow the same path as the wearer, then the wearer's crit rate increases by 12%. I mean, like, just looking at this screen, her crit rate wouldn't be increased because it's in isolation, but since both Saber and Gilgamesh follow the same path, which is destruction, also, I love this. The fact that you've got all the different weapons of different characters. Like, the one that he was holding was Sparksy's. They also have Herta's hammer. I want to say Castorus's scythe? I could be wrong about that one. So it's cool, the fact that the... Oh, no. That animation, I am a big fan of that one. Alrighty, let's go and continue this story, right? Is that over? Yes. No, it's not. I'll wait then. But yeah, Saber's crit rate's like 43%. I could double check once I enter battle. I'm pretty sure I can check that. But having the different crit rates, having Gilgamesh's crit rate, I would kill for to increase Gilgamesh's crit rate to 100%, and then obviously try and invest into crit damage. But honestly, I think for the most part, if I get crit rate across, you know, whatever pieces, I'm not worried about min-maxing at the moment. That's not really my goal at the moment. I should clarify. I do want to try for certain stats. Crit rate, attack percentage. For Hyo-Hyo, I would love HP percentage. And maybe defense just to keep her alive. But, like, I'm not worried about, like, having obscenely perfect relics at this moment. That's for future me. Once I start doing, like, endgame stuff, like I'm doing in Zenless, where I'm, like, rolling for attack percentage, crit percentage, anomaly proficiency. I'm starting to do that because of the fact that I'm starting to do some endgame stuff. Ads are over, let's continue. Some time ago, in deep in memories. Oh, you! レンジャーハンターまだ夢を見るか自分のせいで死んだ者の夢 Well, that was very cinematic. Wasn't this the one that was one of the side quests on the space station? どうやら勝敗は最初から決まっていた。彼らはまだ生きているあなたにはまだ選択の余地がある 選択 Yeah, I think it is. トフェとの縁魔たとえあなたが命を捧げたとしてもあのレンジャーお前が歩んでいるの私たちは炎の中から誕生した炎を浴びて生まれ広がり燃焼は閻魔の一生であり始まりと終わりでもある
私たちは生まれた瞬間から死に向かっているの。あなたの仲間はそう考えてはいないようだが、あれらは私の子だ。かつての私と同じように、まだ白熱していない火種だ。まだ若い。しかし、私の炎はすでに弱まっている。なぜアイオーンたちが切り開いた道の上で、司令、Nader. お前は自分の正体を隠せない。その刀を抜くが壊滅とは壮麗な瞬間だ。醜く存続を求める一生は、たとえその答えが答えは重要ではない。重要なのは、お前の存在と同じく虚空の中でも It says even sweet dreams may be born of the void. So what's impossible is merely something that has yet to happen. Fucking why is like a demon lord being so like philosophical? I fucking butchered that. I'm just gonna ignore that happened. わかった。受けて。お前はこの世界で最も輝かしく、激しい炎を目の当たりにするだろう。底知れぬ夢。この刀がまだ鞘から抜かれていないのは慈悲やあなたには遵守は It's not the path that she truly follows. あなたの長い夢をそして目覚めの世界へ Is the path that she follows then? 願う。私は今でも夢に見る。引け。まだあなたの番ではない。Oh, is Sam the Inferno something? ですか。 Duke 巧妙な Inferno or 理想を Inferno たくさん Duke? 見てきたが、外見は隠せても心は隠せないものだ。あなたも例外ではない。あの開拓者、あなたは彼女を殺そうとしなかった。あなた Okay, so Sam wasn't trying to kill me as much as trying to drive Black Swan and Acheron away. 運命の奴隷がそうさせたのか。Did Destiny's slave? Huh. How the fuck does she know Elio? このことはあなたの脚本に書かれていると思っていたが、私の脚本にはいつも数行しか書かれていない。それ以外のことは必要はありませんし、欲しいとも思います。彼は私の性格を知っています。運命は一つしかなく、誰も避けては通れない。ですが、あなたは知らないよう Dude, Sam is so fucking cool 私 looking. から質問しましょう。あなたは一体何者なの？おそらくあなた質問の答えにそこまで興味を持たれるほどの価値はないと思うが、銀河を一人で旅する者には秘密がつきものだ。私もカンパニーから私ならあななぜそんなことを？私はよく忘れてしまうから。記憶よりも感覚で物事を捉え、私には Oh, その冷たい甲冑の Acheron 中 knows に who's いる inside のが that cold armor? どうだ、鎧を脱いで話す気になったか。まだその時ではありません。 Not time yet. 私は助けを必要としていませんが、あなたに少しアドバイスしましょう。あなたの狙いが時計屋の遺産なら、ファミリーを調べるといい。彼らは死の存在だけでなく、無教の過去と真実も隠していますので。もう調べている。そして、請求列車はあな And た the の Astral 敵ではあ Express り is no ません。 enemy of yours. それは私も分かっている。だが
The thing that I find funny is the fact that the Astral Express is such a, I guess, well-known thing in Honkai, like among characters in Honkai Star Rail, that it's like none of them are, they're at each other's throat. It's like the Astral Express is fine. それでこれからどうするつもりだ？あの開拓者。その必要はありません。あなたには教えても構わないでしょう。エリオが私に与えた指示は一つだけ。もっと簡単で直接的な手を使い、この件を終わらせようとしたのですが、結果は。いわゆる不可能と呼ばれるものはまあいい。別れる前にもう一つ聞いても。あなたの脚本の中に私に関係することは書かれているか？運命が。残念ですが、一言も触れられていません。待ってください。答えはノーで。何？あなたの最初の質問です。まだ答えはノー。一度も見たことがありません。私には生まれつき夢を見るという機能が備わっていません。私は冷たい現実のために生き、ほんのだから。あなたが。そうか。あなたはもう目覚めの世界で生きているんだな。ホタルのことはブラックスワンから聞いたけど、ごめんなさい。あの時現実世界は穏やかだが、 I'm gonna turn up the audio on this a bit because it's really low. 本当にあのメモキーパーの言葉通りになっているが。 Guess I could just turn up on my side. みんな落ち込んでいる暇はないぞ。俺たちにはまだ。I mean, we know who the murderer of Firefly is. 犯人を見つけたりとかだ。 Unto death. Like, I mean, we know that for a fact because obviously we saw it firsthand. Who killed Robin? We're playing Clue over here. Fucking, Mr. Mustard with the candlestick in the observatory. まずは状況を整理しましょう。あんたの言葉を聞いて思い出。名無し人は今回の件に関与していないと信じています。どうか皆さんも亡くなった方の身元を明らかにするためファミリーにご協力。今思えばあの時の彼の表情は何か隠してるみたい。ファミリーはロビンさんの死を隠そうとしてたんだろうね。この件が広ま。だがその直後に起きた2つ目の事件は彼らの想像をはるかに超えていて、ファミリーも外部の助けを求めざるを得なくなった。調和セレモニーが I don't think Yuki liked my joke. 彼らも手が足りなかったんだろう。Or Yuki's just like, okay, I can't be here. I can't deal with your bullshit. Oh, you're putting together a desk right now. Jesus, you're busy. Good luck with the desk. Hopefully it goes together smoothly. それにホタルの件は目撃者が多くて隠しきるのは難しかったから。成り行きにこの2つの事件は根本的に性質が違うから、ファミリーが何より警戒しているのはああ、それに彼はあの巡回レンジャーを告発。なんか獲物に夢中になって足元をすくわれそうになってる感じがする。アベンチュリンが読みを告発。こうなって今私たちが信用できるのは自分だけ。とにかくまずは情報を集めてできるだけ多くの可能性を並べてみよう。
それから矛盾を一つずつ取り除き、残った事実が少なくなるほど、それが真実である可能性 So obviously, Elio's or Sam's quest revolving around Elio's foresight. I mean, clear that that worked. Or at least for the most part, seems like it worked, considering the Astral Express is now investigating the whole ordeal here. ただこれだけ I mean, to be fair, I don't think. I mean, it was pretty clear that we were going to investigate it once Firefly died, and then Robin being dead, it kind of it reinforced it. 今回は本格的に名探偵を演じないとね。でも調査を始める前に、これは私の感覚だけど、ファミリーは請求列車に悪意はないと思うの。列車の乗員の人格を信用していなければ、それにここはファミリーのテリトリー。彼らとアベンチュリンさんについては、ベルト、あれは一筋縄ではいかない相手だ。彼は俺たちと交渉する時こそ、彼は感情と論理の両面において相手を納得させるだが、状況がはっきりしない今、より多くのつながりを築くのは悪いことではない。アベンチュリンさんは俺たちもファミリーとの距離を慎重に保ち、あまり近づきすぎないようにした方がいい。カンパニーと協力することはバランスを取るという。つまり先にアベンチュリンさんの、もちろんリスクはあるが、それぞれの腹の内が分かってから改めて。理屈はわかるけど、ここって悪いやつが多いから、そのうち後ろから刺されるんじゃないかってヒヤヒヤしちゃうな。この子だって I've been bullied a few 何度も times. ひどい目に遭わされてて、 I mean, yeah, I guess between. I guess between the whole Sampo, Sparkles, Firefly, Aventurine. はあ、もういい。やっぱりうちがあいつを見張っとく。いざという時 None of them は are. 逆にあいつを利用しちゃおう。 I still don't know a whole lot. Like, there's so many questions I have at the moment, so we'll see. それじゃあアベンチュリンさんへの返事はあんたに任せるわね。みんな。Always open to pull for your game account. I need you to pull for my Honkai. I need Rin. A 100,000 credits, god damn. Another 100,000, god damn.アベンチュリンはこの結果に満足してるみたい。アベンチュリンさんの目標はカンパニーのためにピノコニーを取り戻すこと。そのためには何としてもファミリーを倒して死の存在はファミリーに隠されているけど、一体どこから手をつけるつもりなのかしら。そうね、今はただ考えることしかできない。いずれにしてもアベンチュリンさんは、彼は明らかに生まれながらのギャンブラーで、He's he's clearly a born gambler. Let's go gambling. Ah, dang it. I did not want to do that. Whoops. アベンチュリンさんの言葉の中で、彼は何も証拠がない状態で
あの巡回レンジャーがロビンさんを殺した容疑者だと告発した。ここまで明らかに根拠のない推論は君の信頼をもしかするとアベンチュリンさんの目的は最初から信頼を得ることではなく、君にヨミさんに対する疑念。ただ来ると言っていたはずのアナイア・レイトギャングが消息を絶ったことについてはところで、君はこれまでに何度かヨミさんに接触した。なるほど。Oh, my bad. 確かに典型的な巡回レンジャーのイメージと一致。 Apparently I picked the wrong option. あの連中は不思議で捉えどころがない上に一匹。And March is up here? 何もかも突然すぎない？なんかロビンさんは死んでなんかなくて、まだどこかでゲイだって。これって夢の中だよね。なんで夢の楽園で。 That's what I'm wondering, is because of it being a dreamscape, do people actually die? Like, if they die here? そういうわけじゃないよ。だってファミリーがいたからこそ町の人たちは相変わらず楽しそうにしてるし、何が起きてるのか誰も知らない。なんか実感が湧かないな。むしゃくしゃする。でもそれじゃあ町の人。これ以上アベンチュリンさんからの要求はないようだから、先にファミリーの依頼を片付けようと思うんだが。今のところ彼女が目撃した2つの殺人事件が最も直接的な手がかりだ。一つ気になるのは、夢の中で誰かが死んだ場合、その人は現実世界でどうなるのかってことね。ファミリーのなら二手に分かれて行動するのはどうだ。実は無境の中にも少し気になることがあってな。気になること？ついに姫子と幼おじちゃんのタッグが見られると思ったのに。お客人出てきてくれないか。 Oh, there's Acheron. そんなにジロジロ見られると私も落ち着く。これは失礼。俺はベルトよ。請求。ベルト。ん？その前に私。その必要はないだろう、ヨミさん。君は今。ある人は君がこの連続殺人事件の真犯人だと言っている。宴に来ようとしたアナイア・レイトギャング。 Once this like dialogue section is over and I have some level of free roam capabilities, I am gonna go take a break or go stretch, you know, maybe get some fresh water and whatnot. Yeah. Obviously once this dialogue thing is over. アナイア・レイトゲ。栄華鑑定のアフリートだ。惨めな死。あの太閤は死にゆく体を劣化に変え、その身を捨ててまで信念を貫いた。彼は確固たる、そして壮絶な運命の後人だ。ましてや正体に応じてやってきた不審者は大勢いる。彼らは本当に And that black hole you're wielding, that's... あなたのブラックホールより You know も what? 危険 Fair だと思 enough. っているのか。君は勘が鋭いようだな。ファミリーですらこの杖のそれなら。 Oh, his cane holds the black hole. ヨミさん、ブラックホールの Interesting. Very, very interesting. 潜在的な危険分子として君は俺たちのことを不快なまでに知っている。 You know, I gotta say, the story of Honkai Star Rail is fascinating as fuck.
正体を明かしてここに来た目的を教えてくれ。さもなければ Ooh, Welt's gonna fuck shit up. そんなことは起こらないが、それであなたが信じようが信じまいが、巡回レンジャーヨミ、それが今の私の肩書きだ。そしてピノコニーを訪れた。私は This is final 時計 request. 屋の遺産のために。 Watchmaker's Legacy. それで Okay. まだ自分の正体を明かしたくない。明かしたくないというより、できないと言った方がいいな。私の歩んできた道のりはあまりにも長、誰にでも口に出せない過去があり、人に見せたくない秘密がある。 With a Stellaron on board. I mean, fair enough. 性格を持って銀河を旅しているのかは Technically, the Trailblazer is a Stellaron. Still wild the fact that the Trailblazer is. I'm curious on why and how and why does it aggravate other Stellarons? Wasn't that like a whole keen or like huge point that was made? Maybe I'm going insane and just not remembering it correctly, which is possible. Still, though, that's fascinating that Acheron knows about that. 彼女は大丈夫か？彼女のことなら心配はいらない。さっきの話に戻るが、俺の信頼を得られるかどうか。 I want Welt so 君が bad. どれだけ正直に That's one character I really want that I just haven't been able to pull yet. And he's been in my rotation, you know, but all the 50-50s I've lost or standard banners are like Baidu and characters like that. And it's like, if you're going to make me lose the characters I want, at least give me like Welt. その遺産を見つけるため、私はピノコニーについてからさまざまな無境を訪れ、数々の調査を行った。その過程で多くの客とつながり、それはピノコニーの秘密はかつての開 Ooh, 拓 Secret of Penacony might be closely related to the Trailblazer. Oh, that's actually あ interesting. なたたちに助けを求めに来た。 Alright, so まだ確たる and 証拠 now は my ない。 question is how? 一つの可能性なら提示できる。おそらく全ての悲劇の元凶は Well, tragedy lies within the family. あなたが私、ベルトさん。あなたも同じ結論に達しているんじゃ。ここまでにしよう。とりあえず君が気づいたことを教えてくれ。ただしそれを共有するのは君と俺の二人だけだ。確かな証拠が見つかるもん。わかった。 Everyone's working together, it seems, in some form or 一つ前 fashion. に夢からの目覚めを2杯。いや、これからの話は長くなるだろうから。 Ooh. 私は彼女をずっと見ていた。彼女は宴会場の隅に座り、ただ静かに夢からの目覚めを飲んでいた。一杯。そうか。私には現実世界の客室は There's a chest in this room. What chest is this? あなたの外見と同じよ。労せずして手に入れたこのオルゴール。アナイアレイトギャングが受け取った招待状。あなたに関する記憶はあなただけのものじゃない。私が知っていることは多く、遠い未来のことも予言できる。ちょっとした手を使えばアナイアレイトギャング、あなたに出会った後に行方不明になった亡命者たち、彼らに12のメモリ、12の無境。よくやったデブ。奴らがどこに逃げよう。あった。ぼんや Okay,
post news ads since it's middle of the story. 彼の子供かしら。最初に招待状が渡された時の記憶ね。すぐに。奴らは眠りの国に隠れ、ただ風雨に邪魔されずに炎のこらえこいつが出るまでもね、私だけで十分だ。壊滅を行く。映画鑑定が出発した。かわいそうな人たち。でも記憶の復元は順調。彼女が来る。もうすぐ。どういうこと？この後の記憶は空白？まさかそんなNothing. あなたは誰？ Is it speaking to Black あな Swan? たは誰？これはいいえ、これは記憶。ほら、メモキーパーさん。私はコンスタンス。 My name is Constance. 本来なら私たちはピノコニーで出会い、共にですが、それは叶わないようですね。 Dahlia? Like, I actually do know Dahlia as a character. I do know, but Dahlia's not welcome on the banquet star? そしてあなたは彼女の秘密が欲しいんでしょう。それなら私が教えてあげますから。私の代わりにあなたに。お、電話出た方が。Oh, this asshole. 先日スターピースカンパニーツガンニア4は市場開拓部の指導のもとスターピース憲章に基づき独立自主の主張連邦国家を創立。スターピース会議で正当な主張連邦国家の創設はツガンニアにとって重要な歴史的意義があります。これによりこの星の血のられツガンニア4はデネス、プルーチェン、ドナウの三大政権が交わる無種地帯に位置しており、惑星表面の気候が極めて劣悪であることで有名です。今ではこの星に定住する知的生命体はほとんどいません。 Yuki spinning. That's how I'm feeling. Like, there's just so much info going on that I'm like, what is going 乾 on? 燥して雨の少ない荒野の中で過酷なサバイバル生活を送っています。そしてアイオーンの体系からツガンニア、ツガンニア。石はあっても水はなく、雷はあっても雨はなく、血はあっても涙はない。あなたは我らに蜂蜜の名を与えながら屈強という名の剣の下に置いた。三つの目を持つ地母神よ。あなたがこの子の父親を連れ去った時、この私は自分が安らかに生くことなど望んでいません。ただそうでないなら、なぜこの子は生まれたばかりで。お母さん、お母さん、雨。そう、雨だよ。本当だったんだ。あのよそから来た人たちは嘘なんかついて。家に帰る。おや、聞いて。これが雨。あなたは幸運な子。
福された子、地母神だ。あなたのために、あなたの体を旅が、計略が、この悲しい世界へようこそ。カカワーシャ。そろそろ起きる時間だ。ああ、参ったな。スラーダを飲みすぎ。君の推測 Oh 通りだ。 god, Dr. Ratio, and I like Dr. Ratio. Though it is very interesting the fact that Dr. Ratio and Aventurine are working together, relatively together. そしてテレビではまだ式典のリハーサルをする彼女の様子が流れている。おそらく替え玉だろうがな。人々は夢を見る。まあそうだろうね。ファミリーが築いた夢の中で死が訪れるなんて正直僕は信じてなかったんだ。何度か自分で試してようやく本当に死なないとわかるまでね。危 Oh. 険があればすぐドリームプールに強制。だから確信したんだ。この事件なら君も記憶域ミームについて聞いたことがあるだろう。 About the memory zone meme, something attuned, unto death. Okay, yeah. 彼らも頭を抱えていた。死者はロビンの他にもう一人いる。密航者ということ。2件の殺人事件。なるほど。だからあの七死人の様子が About the nameless. きっと彼女はこの件の犯人は本当に狂ってるな。でも殺人事件はちょうどいい突破口になりそうだ。ただ彼らの手口は僕が思っていたよりもはるかに強引で、ロビンの替え玉まで用意 I didn't even realize ads were going. Whoops. この2つの事件はきっと隠蔽されるだろう。どうすればいいかな。大したものだな、ギャンブラー。もう行き詰まったのか。チップはたくさんあるけど慎重に選ばないといけないからね。一番わかりやすいのはやっぱりロビンかな。覚えてるかい？ロビンは彼女の言うところの口の聞けない人だろ。彼女は声を失った。普通の人は気づかないかも。彼女が歌の練習で声を枯らしたわけじゃないなら残る可能性は一つだけ。ファミリーに彼女は死んでしまった。全負けした挙句自分を容疑者にしてしまうとはな。現場には目撃者がいたからファミリーも一応は君のアリバイを信じている。だが今後おそらく君は現状は楽観できないね、教授。ああ、冷や汗が出てきた。この局面まだひっくり返せる可能性はあると思うかい？確率を聞いているのならあると答えよう。ただ限りなくゼロに近い。ピノコニーの土地柄に合わせだが、もし君が我慢できずに誰かと運試しをしたいというの、あの男はもう一度。あの男？サンデーだ。 Oh. Sunday wants to see Aventurine? Aventurine does not seem too happy about that one, though. 公に審問を受け。前者だったとしたら僕が伝えるまでもないだろう。なるほど。そういうこ The と。 disc is mostly built. It works and feels sturdy, however, the fucking thing was sized for a damn Oompa. Is it shorter than you wanted or expected it to be? 生きてる人間はレイシオ。今なら確信を持って言える。ファミリーの内部には間違いなく問題。こうしちゃいられない。今すぐ出発しよう。着いた。 That's unfortunate. 朝露の館、大久家の Yeah, I'm gonna have to step or take my break now, even though the story's not like I'm not in the free roam state, but I gotta be right back.
I have returned. To be fair, you need a new chair too. Make sure you get a chair that matches desk height. Thank you for the hydrate and the head pats, Kira. 彼らの同期機動農場ですらここまで厳重な警備じゃなかった。ここの所有者にぴったりだな。この屋敷は名目上サンデーのもので、彼の正体がなければ一般の客は一生ここに足を踏み入れる機会はない。ねえ教授、僕が君を裏切らないと誰が保証できる？ Hopefully you're doing well though, Kira. 見てろ、その支配欲に満ちたオーク家の当主に会ったらついてこい。彼の応接室に案内する。I want... Also, let me fucking switch my team up because this is like not the one that I want. Okay, there we go. Alrighty, let's go see about... サンデーさんに頼まれて容疑者を連れてきたんだ。 Alright, but okay, at lunch just started, or at work just started lunch. Hopefully the rest of your workday goes smoothly, Kira. ああ、覚えているぞ。ベリタス・レイシオ。君のパンチ仮想粒子時計は実に。何の話だ？君の頭の上のそれだ。我が機動騎士の全領域戦闘動力アーマーには。前にも言ったが、君の幻想アーマーはそもそも存在。君には見えないだけだ。言っただろう。ファミリーだけが機動騎士の輝きを見られるのだと。はあ、ここは外と同じくらいバカばかりだな。That's not what I wanted to press. Ooh, it's pretty in here. 扉が閉まっている。僕が言いたいのは、セキュリティ上の理由からファミリーは行政施設を無境の奥に建てた。そこ前回はカンナという使用人が横の部屋に行って何か確認した後、彫像の位置を合わせて。じゃあ僕たちもそうしないといけないんじゃないか。Is it... I think I might know what it is. Oh. Oh, maybe not. What the fuck? Chest. リスクのないリターン、悪くない。Just don't want to use Aventurine. But I guess I have to, unfortunately. Oh. Yeah, let's not have this happen. Thank you. Also, why do I have the shield?
Is that just something Aventurine just can do? Yeah? Turns out, yeah. 足手まといに。気をつけて。ベッド。 Fucking follow-up attack did 好きに nothing. 使ってくれ。 So, maybe I don't necessarily need Aventurine or Hyo-Hyo, considering that I do have a sustain. サイは全てを失う。はたまた手に入れるか。 Let's go gambling. トライクエア僕も決める前これ。 Yeah, I guess I could just replace Hyo-Hyo with Blade, because technically Aventurine is a sustain, just not... I don't... 幸運が富をもたらしてくれたよ。 I definitely prefer it if I could just have the characters I want. But I don't get that freedom. Which, fair enough, for story reasons it does make some level of sense, even if I don't like it. Strike 遊んであげるよ。僕が出そう。 恩衆と決必ずや勝利前 But, you know, having a sustain, I guess, isn't the worst thing. What the fuck is going on over here? 指示マスターストライクエア Oh. Honestly, if you're gonna turn into anything, that's probably the least worrying one. 前 The Grand Duke's armor just is not... It's just not it for me. Like, I'm sure it has its uses, just not for what I'm doing, it seems. Oh, nice, I got an achievement, DOT Breaker. 6話のつぐみは別々の方向を向いている。これは明らかにヒント。Okay, I'm just gonna... yoink? そうだが、いや、ただ、こんなに大きな五大クランの中に鷹はいない。いるのはつぐみ、カタルスケだけ。はあ、なぜこんなことで議論しないといけない。 I just took a screenshot because... Oh, I didn't need to. Oh, that's nice. That one's facing away. There's a chest! Hold on. More important things going on here. Chest. That one's facing towards. This one's facing away. What the fuck? Earn clock. Okay. This one's facing away, so I need to turn this clockwise. Both these final two are facing north. Yes. やっぱりこれが正解だ。実に素晴らしい判断。君には天才クラブ。本気で言ってる？ただの冗談だ。
伝わる。 Can't you tell I'm being sarcastic? Amazing. 中はすごく豪華だね。サンデーは自分に清廉なイメージを植え付ける気はさらさら。忠告しておこう。ここは無教だ。この屋敷のインテリアがどんな。ああ、君の言う通り。ファミリーを破綻させられるのは死だけだ。Die. 必ずや勝利。前。好きに使ってくれ。指示マスター。ストライクエア。 Very nice. Oh, puzzle. I do like the kind of more. It definitely does remind me of Monument Valley, which is such a good game. I'm assuming this doesn't open. Yeah. Probably to prevent you from wandering too far, which, let's be honest, we all know that's why I would have done. But yeah, so anytime I get the chance to, I am going to... I am going to pull for Rind, and if I can get my hands on Rind, hell yeah. If not, yeah, it's not the end of the world. But that is definitely... What the fuck? If I can't pull for Rin, unfortunate, but if I can, that'd be very nice. I would love to have her and then obviously Archer. When it comes to the whatchamacallit, I'll probably pull for the free light cone. I'll probably pull for not pull for, but take the Gilgamesh light cone. Because as much as it would be nice to have the Archer light cone, I think for the most part, having the Gilgamesh light cone now would be more beneficial to me. Just give me that. Because obviously if I go to... I got achievements. Activate space anchors 15 times, and throw the full stack of Obscure Blaze on the memory zone meme. Shell of Faded Rage during a weakness break. I don't know what that means off the top of my head. Tutorials, characters, warp. Yeah, 300. So I'm quite a whiles away from another 10 pull, unfortunately. But I'm not in any rush, and if I do lose the 50-50 for Rin, I don't know how that applies to two different banners, because this is for the Fate banner, and then for the... Like, how would that work? Because the next... Like, if for the next character in rotation, let's say,
which is Robin, Summeretto, and Aventurine Wayfair. And then the rumored rerun, to my knowledge, is Evanencia, which I would kill to have her. I want her so bad. どうかしたのかい？間違えたわけではないが。おいおい、君。これはテストだ。話をする前に、サンデーに僕の認識が間違っていなければ、この広間、真面目にやれ。誰も君と遊んでるわけじゃないんだ。まずは戻ろう。大きな箱庭。お金が貯まったら僕もこんなここを見てくれ。模型に分かり。前に来た時はこんなスロットはなかった。君の天才的な頭脳ならここに。当然だ。周りをよく調べるんだ。僕が見ればすぐにわかる。So it's just a matter of what obviously Evanencia would be like my primary target, considering I have a decent or a really good sub DPS, but I would definitely love to get Evanencia. Honestly, Silver Wolf level 999 would be better, but who the fuck knows when she's being reran. Chest. I'm a loot goblin. I get excited when I see loot. Doesn't do anything for me. I taunted the wrong dude. Oh well. Doesn't matter all that much, to be honest. Also, why does Gilgamesh not have a shield? Does Aventurine only do 3 characters? No, he does all 4. Why did Gilgamesh lose so much of his shielding? That's interesting, actually. A puzzle! Oh, the puzzle pieces are gonna run away. Fucking... Of course. Can't have anything easy going on here, right? Actually, that was very easy, thankfully. Ooh, 20 Stellar Jades. Oh, hey, look, I found something. Pop. Oh. Pop. Oh. Pop. Cute. I love the little birds. Back over here, grab some more bubbles. It allows me to do this. Uncalled for, probably. Do I care? No.
好きに使ってくれ。決める。ストライクエア。天下に君臨するわ。この俺を置いて他 Get におら up ぬ。 there. 決める。前。遊んだ。Oh, fuck. That's fine. I don't like that one though. They're annoying to kill. 僕が出そう。必ずや勝利。ストライクエ Would have been beneficial if I targeted her, but doesn't matter. Dead. 天下に君臨するわ。この俺を置いて他にお。指示マスター。前。終わり。好きに使ってくれ。恩衆と決別を。決める。ストライクエ Let's go gambling. これ式。気をつけて。遊んであげるよ。僕が出そう。終わりへ向かおう。もっと来い。買いだ。決める。前。遊んでやろう。天国去りよ。恩衆。Here we go. Oh god, a second wave. I forgot about the fact that there was a second wave. That's まだです。気をつけて。 someone I don't want to see. I don't want to see them. 好きに使ってくれ。 T-Rex. That's not. Yeah, no, I don't. That's not who I wanted to see. ストライクエ Okay, T-Rex is dead. Follow up just finished everything else off. Nice. I'm sure that that fight would have probably went smoother if A, I used my ultimates, or B, run, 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 run. Teleport. Run, grab this, blow your ass up. Oh, you're... Ah, shit. There we go. Barb. I'm also curious what's in here. A hole.
Okay. Give me the chest. More Grand Duke, which is whatever. And chest. Nice. I think that's it. I can just put out? No. I'm getting pretty fucking tired. I shouldn't be. Hey, you. Alright, let's go back to normal and then continue on. What is this? ガリバーアーチって書いて Oh, ある I see. 君こんな小物のこと僕が君なら今すぐ口を閉じるところだ。余計な。I get all your birdies. No, that's fine. まるで積み木を積んでるみたいだね。僕は積み木で遊んだ。ほら、ぴったりやって完璧だ。え I guess you just crawl through it. Oh my. 嘘だ。ここは教授、君めちゃくちゃいっそのこと。このまま出るのはどうかな。隙を見て僕をサンデーの服。冗談だって。とにかく扉を開ける方法を探そう。Oh. You good friend? Worst part is, I don't know if that's intentional or not. I have a feeling it's very much so intentional looking at the fact that some of these characters are T-posing and this. Oh, a chest. I guess that's not T-posing, that's A-posing, my bad. Seeing maybe one or two characters A-posing wouldn't be a surprise, but with the sheer amount of characters that are currently A-posing, we're just mindlessly walking like those. Yeah, I think that's intentional. Oh god, he's in the ground! That's pretty funny. Oh, those are not... No, fuck you. I was gonna say, those don't look like fellows that are buggy, so they're probably hostile. That thing. Bounce, bounce. 好きに使ってくれ。必ずやトライクエ遊んであげるよ。What is this? I keep forgetting to look at this. Bone hardened and nauseum. Overflow energy accumulated. Okay. That makes sense, actually. I do want to see about getting maybe a more offensive blade. Maybe having a defensive blade wouldn't be a bad idea either. I don't know. I'll see. I could always work on also, I don't, like, with how buggy everything is, I don't know if the flickering is meant to be or not. I know I've been having flickeriness on a lot of my games recently.
取るに足らぬ代物だ。まあよい。ひとまず宝物庫に収めてやろう。And yeah, I know I could have progressed the story a whole lot faster if I wasn't being a goblin in my loot collection, but my loot. Oh, there's 3 of them here. Let me kill this one and then I can kill the other 2. 遊んであげるよ。僕が出そう。決める。前。 Targeted the wrong one. Come on, Gilgamesh. Betto. 好きに使ってくれ。恩衆。決める。前。 Nice. Aventurine's not the worst, it seems. I just still don't like him as a character, though. 決める。トライクエア。遊んだ。天下に君臨するわ。この俺を置いて。 Oh, you got this. Okay, you actually get pretty high level upgrade material from those dudes. Also, I think the goal for experience points this time around is 120 before I upgrade. Or ascend, should I say? Oh god. Strong bitch. Like those enemies when they don't die in one go. Thankfully, even once they transform, they don't seem to retain that much. They might, I don't know, hard to say. Because the T-Rex didn't seem all that strong when fighting that. So maybe they don't keep certain attributes? I don't know, hard to say. And I don't think there's gonna be anything else over here. I think I've exhausted. Never mind. Grab that. Like, I think I exhausted everything I could loot Goblin, and it's like, oh wait, never mind. More shit to loot Goblin. Ugh. Konnichiwa. 私はオーク兵。なら案内して。こんにちは。私はオーク兵。ガイドを生成しています。最寄りのチェックポイントを検出しました。私の背後の最後。何がなんだか。ファミリーのおもちゃって当たり屋なのか？ガチャの模型だ。地面。やっぱりな。この模型は内部構造まで本物の建物そっくりで、違うのは人が。A gacha machine in a gacha game? No way. サンデーのやつ。こん
I'm curious. No, that's off limit, kind of. Oh, I see a puzzle with enemies. I must fuck shit up. The game can wait. I have other important tasks at hand. Oh. I can't reach that just yet. Never mind. Back over here we go. I need to use the pinball machine. Okay. That's actually shouldn't be too bad. Maybe that's how you get up. I don't know. Maybe. There's a big ass bird up there. I like birds. やっぱりここ教授また聞き大声で叫ばなくても聞こえてる。ピンボール。ああ、これでようやく Dr. Ratio replaced. Well, you know what? We'll just run Dr. Ratio because I don't have. I'm so used to the actual range on like Saber and Gilgamesh that it's like yeah, Dr. Ratio is not exactly good. I don't think it is as good. Except I don't even have what's his name's follow-up. Gilgamesh's follow-up, so like he's just kind of shit. Okay, finally got the desk set up. Needed a master class in Tetris frame perfect rotation just to get this thing up right with how your room is set up. But god damn it. But you did it though, Yuki. Alrighty, I'm stretching. I do need to re-enable head pads on VTube Studios. I think it's just a matter of I need to reconnect VTube Studios with Twitch, but I just haven't done that yet. Alrighty, I sit back down and drink. Nice and hydrated. Your whole body hurts now? I'm sorry to hear that. At least you don't have to worry about it anymore. At least give me the chest because I have to use Dr. Ratio on a team that already is very offensive, that was built with intention and not just willy-nilly with like slapping Dr. Ratio on the team. Thank you. Okay. I'm going with the Venturine because the Venturine can replace Hyo-Hyo to an extent, being a sustain, but even then,
Not as good as Hyo for this team. Oh god, hi demon! Hopefully you're doing well. ありがとう教授。You're EP? Well, don't be EP. レイしよう。君も中に入って見てみた方がいい。本当 Shit, に you're 壮 right. 観 Yep, だから。 I am right. You shouldn't be EP. 今なら僕をひとひねりにで EP-ness き is るだ not ろうね。 allowed. 君が同意するなら今すぐ実行に移しても構わないが。これで全部集まった。楽勝楽勝。目障りな雑種だ。 Also, 俺の視界から消しておけ。 get fucked. 警戒をマスター。ストライクエア。 Her ability 投げられ is... た。すべてを失うか。 Oh, that's right, you go またまた手に入れ gambling. るか気をつけて。起きよ。この明かりは Just 星 a の希望。 casual 100, 150k. Obviously, Saber's a lot less, but still though, 遊んであげるよ。好きに使ってくれ。 can't be too upset. 無限の剣塚。 Oh, I forgot I don't have Hyo-Hyo on this team, so what's his name? Blade is just gonna be like draining his own health. Ugh, これで全部集まった。楽勝楽勝。 fucking forcing... ひとまず宝物庫に収めてやろう。 I can't, like... Actually, you know what would be an interesting thought is if I actually have to be on that side to get over here. That would make sense, though. Rotate... Actually, maybe... Let's bounce back. Oh, I think I figured it out. I need to be over here. Thank you for the head pats, demon. My eyes hurt. My eyes fucking burn. What? That's one thing I've noticed is Gilgamesh misses quite a lot, surprisingly. 僕が出そう。恩衆と決別。決める。ストライクエ終わり。これで全部集まった。楽勝楽勝。 Gamble. Fucking hating on Saber right now. 前。指示マスター。ストライクエア。 Dead.
こ All れで dead. 全部集まった。楽勝楽勝。There we go. I'm more so interested in the Stellar Jades because I want her. I want a lot of characters, to be honest, though. Also, how the fuck did I miss this chest? リスクのないリターン悪くない。Burb.「楽しいおもちゃの街の旅も終わりか。いいね。ちょっと名残惜しいな。ピノコニーも悪いことばかりじゃないだろう。 I don't want to use 今 Aventurine. 回の面白い出来事はカードテーブルでの話のネタにしよう。 At least I can heal up late, though. Get me out of here. I don't want to be tiny. Alrighty, let's continue to my trial, apparently. 君が生きて箱庭から出るのを見ると残念な気持ちになるな。サンデーはこの扉の奥にいる。これはもちろん、君の計画を。計画なんてないよ。ただ臨機応変に動くだけ。人と交渉する。君は本当に誠意というものを理解していないようだな。Who would have thought that one? Aventurine not having sincerity? それ Shocked. 僕の誠意が足りないってこと？わざわざ強調することもないだろう。僕たちは死を利用するんだから。妹、そして僕は彼のために殺人犯を捕まえる。彼は地位や。なぜ彼にはできないと言い切れる？そもそもわざわざ対立しているカンパニーの人間に頼んだりするか？理由なら単純なものさ。君が以前矛先を向く。あれは口実だよ、教授。あの人は怪しかったから誰かに牽制してもらう必要があったんだ。僕、それに彼女 So が何者 Aventurine かを知る必要 lied があ about った。 Acheron. 僕の Shocked. 幸運が本物なら彼女はきっと重要な駒になる。そして今回の件で僕でも正直に言うと殺人事件と彼女は無関係だと思う。僕の見解に変わりはない。きっとファミリーの内部で何か問題。見ていてくれ。ロビンの死をチップに自由と力を取り、この扉を通って勝利のチャンスが手に入るなら。このギャンブラーめ、何を根拠に自分。チップ3枚でオール・オア・ナシ。 That explains why I don't like Aventurine. Fucking gambling addict. 私の用意した謎はあなたにはお世辞をどうも。あれだけの手間をかけて歓迎してくれたことに感謝するよ、サンデ。ええ、これは招待ではなく呼び出しですから。おそらくあなたのそばにいる博学なご友人。ああ、そのことは僕よりも君の方がよくわかってるはずだ。ええ、先日教授はアベンチュリンさんの高貴な人柄を保証してくれました。今あなたの人となりがよくわかりました、アベンチュリンさん。あなたは勤勉で寛大で協力的だ。そして数々の障害を乗り越え私の前に現れ。ですが一つ聞かせてくれませんか？ Oh, hi, Penny. あなたの才覚が誤った方向に使わ Can れ we not? 会うべきではない人物に No, 出会い、 no, leave 現れるべきでは leave な my い場所に drink 現 alone. れ No, you 起こる can't べきで have はない this. 惨劇を It's 目撃したことに caffeinated. The last thing I need you to do is bounce off the walls more than you already do.
もし違うなら僕は君の味方だ。私の理解が間違っていなければ今のこと、その理解で合ってるよ。だって君の腹の探り合いはやめて妹さんのことについて話そう。彼女の才能は芸能界でも右に出る者がいないほどのものだ。でもさらに恐ろしいのは彼女は I もう can't 歌うこと reach が that でき because I な have い a という。 cat ass in the way. Hold on. これは誰の仕業 Caffeine, なのか。 plug everything back up. みんな Some 犯人 police は fire 外 me 部の out the 人間だと cannon. 思ってるけど、僕は知ってる。I'll try to find a cannon big enough. 君の心の中に by は a person. 別の答えがあることをね。今君の高貴な身分はかえって枷となり、犯人を捕らえて妹の仇を討つことができなくなっている。でも心配すること。アベンチュリンさんがそう思ってくださるのはとても光栄なことですが、一つああ、今回のことで君が何かを失うことはない。僕はただ自分のものを取り戻した。奇跡の入った箱。その通り。奇跡。戦略投資部の貴重な資産、孫悟の指令の体験が収められた聖なる石で、生産のそれほど貴重な品なら他のどんな報酬よりも価値がある。でも君も知ってるだろ。真実はアベンチュリンさん、あなたは外にいるとき常に自分の身だしなみに気を使っていますか？ネクタイはまっすぐに、 Love, シャツはベ stop. ストから出ないように、 Penny's just getting into trouble now. 直線になるよう保ち、常に靴の先に合わせるといった具合に。もちろん。 Penny, hey. Psst. そうですか。ですが私は違います。なぜなら私はいかなるリスクも冒さない。奇跡は少しも相談のよ。二度も断らせないでください。わかった。じゃあ謝礼金だけ返してくれればいい。思っていたより妥協するのが早かったですね。残念ながら商人よりもギャンブラーの方がチップを必要とするものです。あなたがすっぱりと諦めたあの箱の中には一体何が入っている？三つのカンバセを持つ魂、その熱き鉄を彼の舌と手のひらに押し当て、何をした？調和の光の下ではいかなる罪悪も隠すことができません。祖に光を降臨させるよう願い、私がその代わりにあなたに質問していきます。僕が答えること。それでは調和があなたを質問、あなたは奇跡を持っていますか？ああ、簡潔な回答ですね。あなたも多くを語る。あなたはピノコニーに来た時奇跡をファミリーに渡しましたか？ああ。あなたがファミリーに渡した奇跡は、ああ。今あなたの奇跡は、ああ。あなたの記憶はいかなる形でも改変または削除されている。ああ。あなたはツガンニアの、ああ。で、エビキン人は自分や他人の思考を読み取ったり改変操作したり。ないね。それが何か関係ある？あなたは自分自身より、ああ。おお。エビキン人は全員ある虐殺によっていや、あなたは一族で、多分ね。あなたはこの世界を憎みわからない。興味深い。では最後の質問です。 I like this power that Sunday has. This is fascinating. あなたは今砂金石が無傷でこのもちろん。答えは出たようですね。箱を開けてみてください、アベンジ。
Oh. 探していたものですよね。So the way that his power works is it isn't absolute truths as much as truths that the person under the effects. 約束通り来てくれましたね、博識な教授。この Truths of the person that is affected knows. なるということでよろしいでしょうか。It's taller than originally expected. At least it's not as short as you initially thought. なぜ僕を引き入れられると思うんだ。聞いたところによると、あなたとアベンチュリンさんの関係は決して良好とは言い難い。それが分かっているなら、一人前の学者は自分の立場をわきまえ、つまらない尊厳のために大事なものを失う。もしあなたがファミリーに協力してくれるなら、性格に関する私たちの研究成果を全て差し上げましょう。ファミリー以外にそのような知識を共有しようとする派閥がないことは、あなたもよく知っているのではありませんか？アベンチュリンさんの計画の全貌を教えていただきたい。Well, this has been very fascinating. 君たちは彼の奇跡を取り上げたんだろう。羽を抜かれたく。しかし、戦略投資部の10名のエリートたちには強い団結力があり、カンパニーの利益のために手を。I'm curious about something. Yep, that's what I thought. Aventurine is a mineral. The reason why I thought that was because in Honkai Star Rail, there's two other characters that I know of at least, from the IPC. Those being Topaz and Amethyst? I think it is. Wait, hold on, I can double check. IPC. Jade. Jade? Yeah, Jade. So Topaz and Jade being the other ones, I was like, Aventurine, I'm pretty sure, is also a gem, or type of gem, or crystalline at least. And it is. I make connections. I have 2 brain cells, not just 1. アベンチュリンさんが差し出した奇跡は彼が他人の奇跡を渡したんじゃないかと疑っているのか。銃の赤心の団結力を買いかぶりすぎだ。Oh, Demon's got a... What is that? Is Demon laughing? Yes. I couldn't tell if that was a laugh or a knife emote. ですが、彼が狂ったギャンブラーであることはあなたも知っているでしょう。彼と同じ考えのやつがいるとは思わなかったな。まったく。君は一度精神科医に見てもらった方がいい。箱を持ってきてくれ。奇跡が入っている箱は特別な作りをしていて、カンパニーの幹部や関係者でなければ開けることができない。お願いします。残念ながら君の推測は正しく。金色の石 They で have すか。 clip-off's body. Oh, shit, okay. と同じ色ですね。これは彼が君を欺くために用意した言い訳だな。
10の赤神は自分の石で奇跡を掘り、唯一無二の、そしてこの金色の石はトパーズのものだ。別名は黄 So 金。 he took 先に topazes? どうする？彼を問いただすか？まだその必要はありません。一番安全な場所、君が絶対に思いつかないような場所だ。そもそも彼は隠そうとはしていなかった。なるほど。このバッグ、命よりも大切な奇跡を安っぽい宝石の中に混ぜ、謝礼金と偽って預けるとは。そして後で何かしらの理由をこじつけ、君の注意をそらして謝礼金を取り戻そうとしている。これは博識な教授、ご協力ありがとうございました。ならず者については相応の恥辱があった。あなたに目の肥えたご友人がいたおかげで、あなたのキャリアに完全な失敗を。レイシオ、この野郎。本性を表しましたね。ついでに言っておきますが、今のところあなたに残された時間はもう少しはっきり言ったらどうだ。先ほど私があなたに施したのは調和の洗礼。あなたは神の光の下で忠誠を見せるべきでしたが、身勝手にも嘘をつき、洗礼を審判に変えてしまいました。は、これが調和？束縛と強制の上に成り立ってるの？それは誤解です、アベンチュリンさん。刑罰とは不真面目な者のためにあるものですが、私この17システム時間、あなたは無境から出ることも仲間と交流することもできません。成功すれば調和のハーモニーに溶け込み、ファミリーの一員になることができる。失敗すればエターナリオンの怒りを買い、果てしない深淵に落ちることになる。ですから確かに私はファミリーに潜む悪を外部から見つけるための使用人を必要としています。そして私は内部から粛清を行い、その時が来たらあなたの発見を私のものと照らし合わせます。私たち二人の判断が一致するか、あるいはあなたがより多くのものを提供することが Very できれ interesting ば、dilemma Aventurine has been placed あ in. なたに当たる。恥知らずな偽善者め、僕のすべてを奪った上に真実を教えろ The だっ fact て。 that そんなの不 he 公 was 平 like だ。 going into this like, oh, look at all these bargaining chips, and the fact that got turned around him on him so fucking quickly. Kind of hard to feel bad, you know? これはあなた個人の正義の行動。ファミリーの助けを借りるべきではありません。どうぞ、あなたのバッグはそこにあり。さあ、行ってください。Also, I'm curious on whose bird that is. この会合は取り調べでも何かただの死刑だったってことか。まさか。アベンチュリンさん、私は本当に知りたい。ああ、そうでした。行く前にまだ何かあるの？あなたは本当にこの世界を自らのカカワーシャ、どこに行ってたの？ Oh, 怪我し、それを取り返し、あの人たちのところに行ったの？危ないじゃない。弟のあなたはいないとダメなの。もう二度と。お姉ちゃん、そんなに怖がらなくても大丈夫だよ。あいつらと賭けをしたんだよ。砂漠の2羽の鳥と僕、あいつらは僕がイカサマしたんじゃないかって。あなたなら勝てるだろうね。あなたは昔からでも
だからってカティカ人と張り合っていい理由にはならない。彼らは血に飢えていて、これはただのネックレスだけど。お姉ちゃん、ごめんなさい。もうこんなこと。もちろんネックレスは大事だけど、私にとっては苦しみと貧困はチボ神の試練。でもチボ神は私たちにチャンスも与えてくれた。それがあなたの幸運だよ。I mean, obviously, Aventurine does not know about unto death. Assumingly. So does that mean that he'll have to discover unto death? Well, that is also if unto death is what killed Robin, because, I mean, it killed Firefly, so the question is, did it kill, Robin too? あなたはチボ神の祝福を受けた子供で一族を幸福に導ける。だから、言うことを聞いて。分かった。でもお姉ちゃん、お父さんがリュウサに飲み込まれた時、どうして助けてくれなかったの？お父さんはチボ神に捧げる。お母さんが僕たちの腕の中で冷たくなっていった時、チボ神。お姉ちゃん、みんな僕のことを賢いって言うけど、僕たちは一体どれだけの愛。I will say, once I know what the last 3 roles are for the Trailblazer, so assuming that it's gonna work like the preservation Trailblazer, I'm gonna go on a hunch and say I'm just gonna replace Blade for the most part, because currently Blade is my amplifier for this team. Because I do know what the last 3 roles are, I just don't know. I guess technically I do know the order because I've seen what they look like. There's the electric, which I think is this one. There's ice, and then there's what the fuck is the last one? Imaginary? No. I mean, imaginary, yes. It's imaginary, electric, and ice. I just don't know which one associates with what. I don't even know what paths they are other than Elation's, EMC, Elation Trailblazer. So, for the most part, with this team, I'm just gonna replace Blade whenever I have to use, Trailblazer. アイリス家のファイルにはそのような役者の情報はないようです。お見せいただいた写真に一致するものもあります。想定の範囲内ね。ドリームプールの記録のことでしょうか。装置はリアルタイムで心拍数、血中酸素濃度、体温などのバイタルサインをモニタリングして統計を取っておりまして、申し訳ないのですが、ホテルにはその権限がありません。Managed by the Bloodhound family? Well, we should see about meeting up with what's his name? I'm drawing a blank of his name. 少なくとも次に誰に会えばいい？アレさん、いろいろありがとう。そういえば、大丈夫。それはどういう意味でしょうか。ロビンさんがどうかされたんですか？ええ、きっとそうね。やっぱり誰もロビンさんの。でもそのホタルって子も謎めいてるわよね。ホテルのシステムでも彼女は遺産争奪戦の参加者なのに、一体どうやって。ホテルの客室にあるドリームプールの他に。メモキーパーは常人には理解できない能力を持ってるから、ピノコニーの記憶域なら水を得た。そして性格ハンターのハッカーは信じられない方法で無境ホテルの封鎖を解いてみせた。ガーデン・オブ・リコレクションに性格ハンター、確かにどっちも可能性はあるね。君たち。 Oh, hey, IPC. 武力避難作戦実行準備よし。やらな。武力避難？お前に何がわかる？この方が効率的なんだ。総監に
に見つかりそんな勘弁してください。僕の年末賞与は雪に覆われた星。ねえ、あれ見て。今の声って。Oh God, it's the IPC worker from Bellapok. Give me 1 second. It's pretty funny that he's made an appearance again. Oh, and there's Topaz. 仕事中に飲んじゃダメだって言ったでしょ。君たち、今後で会議を開くからね。トパーズ、まさか久しぶりだね。請求列車のみんな。大丈夫。 Well, stop giving me sass. It's not my fault you're laying on a cable that you shouldn't be laying on. Okay, you got a cute little... You got such a cute little face. I can't help but look at your face. 見ての通り、ピノコニーでカンパニーは歓迎されてなくて、ファミリーの友好的な態度も表面的なものなんだ。I mean, to be fair though, I don't think anyone really wants to show happiness to the IPC. 同行者は夢に入る資格すらないから、現実のホテルに泊まるしかなかったの。だからアベンチュリンさんはあちこちで協力者を探してたの。彼の状況はあまり芳しくないって聞いてる。そういえば君たちは。ありがとう、トパーズさん。ちょうどハウンドたちに事件について聞こうと思ってたところなの。もしかしてそれならちょうど私の後。I do like Topaz's design. However, you wanna know what's better than Topaz? Numby. Unfortunately, I don't know where Numby is. Oh god, I got a lot. Earn reward symptoms from the dream jigsaws, collect 15 readable items, defeat 3 boss stones minions at once in a Hanyu's adventure stage. Sandpit. Transform into Hanyu. Okay, just the Hanyu stuff. And oh, Yuki's nibbling. When blind bet is at 0 points, use Aventurines to obtain 7 blind. Okay. Nothing crazy. Gotta be like basic tutorial stuff. One day. Also, I'm really excited to get this one. The energy regenerate being 10% is actually genuinely fucking massive for this for Gilgamesh. Unfortunately, I don't have enough pulls still. 俺たちは長官からの命令を実行し、私たちは前にミスを犯したからな。その穴埋めをするのに手一杯で、今は他のことに構ってる暇なんてないんだ。なるほど。あの時。なんでお前が、用があるなら早く言え。そうじゃないなら邪魔するな。What's that noise? Was that a big ass sigh you made? あんたたち知り合いだったんだ。そうそう、うちらファミリーのために殺人事件を調査。それはほら、保安官がドリームボーダーから戻ってくるまで何も話すな。何が殺人事件だ。そうだ、話すことなんか。協力する気はないみたいね。でもなら直接その保安官に会いに行けばいいんじゃない？多分この子が言ってたっけ。Oh, let's have a chat with Topaz. アベンチュリンと取引してみてどうだ。あの人はああいうスタイ I ル don't like being in business with him. He's a piece of shit.
いつも親しげにしてくる一方で取引相手を危険な道に誘い込む。 Also, there's an important detail here. 余計なことは言わないでおくけど。 Oh, you can't see my mouse. How unfortunate. There's a little beauty mark on the inner thigh. でもアベンチュリンは本当に運がいいんだよ。手がけた案件はほとんど成功してるし、賭けにだってほぼ負けない。だからそれはもちろん。だって取引だ。2つの事件については残念だけど。 Alrighty, where am I going? I am going to Dream's Edge. Up here. Lets you know if you're going to get beat. Oh god. I use that gif a lot of her sighing. So the fact that that's what you associate it with is funny. おい、そこの二人、ちょっと待て。あんたピノコに。いや、間違いない。この前のやつだ。今回は何があっても見逃さないぞ。あんたこの人に一体どんなひどいこと Well, it's し you たの？ sending it. Listen, any gif I sent you, you're just gonna associate it with me wanting to beat your ass because you're always fucking doing shit to get your ass beat. It's not my fault. ちょっと待って。私たちはファミリーが発行した書類を預か。そのギャラガーってのは一体誰だ。もう何人も。俺たちは保安官に派遣されてきたんだ。だからそれで合ってるじゃん。ダメだ。ファミリーの名誉にさあ帰ってくれ。迷惑をかけてごめんなさい。他の方法。そうだ。あんたこのもう一回やってくれない？お願い。Alrighty, how do I do this フ again? ァミリーの名誉に関わることだから分かったら帰ってくれ。Your calm will make you sad. お前たち。ごめんなさい。これは人の命に関わる。いや、どうしても。分かってる。これはそれならお前たちの望み。いやいや、そんなことしなくて。まだどくつもりはないみたい。I did not want to do angry. Oh well. He's now angry. 色頭。保安官の命令は絶対だ。いいか。ただの例えだ。例え警告だ。ねえ、この人なんか。やれやれ。やめなってば。これ。抵抗しても無駄死にするだけだって。I wanted to set it to calm. I thought, or happy. I thought happy was the second option. It's not. 終わりへ向かおう。Close enough. It's still the end product's still the same at least. So there's that. また同じことが繰り返されたのか。この人。だが今度こそこの悲劇の鎖を断ち。なんかね、まだどくつもりはないみたい。Alrighty. Happy. さて今は何時だ。何？現場終了だ。No one's gonna stop me. That feeling of like time to clock out. Ain't nothing gonna stop me from clocking out. Hell yeah. あんたのクロックと。少なくとも彼が私たちを止めることはなさそうね。やけに騒がしいと思ったらあんたらだったか。こんにちは、ギャラガーさん。その唇から
姫子さん。私の名前までああ、知らないわけないだろう。あんたらは、俺は黄金の時で一度そいつに会ってる。確か、あの時は銀髪。あの子のことは、本当。それも私たちがあんたに会いに来た理由よ。列車としてもあの子の死を見過ごす。まさか七死人がファミリーがどうかし。いや、なんでもない。どんなに美しい夢に抵抗しようが、その時が来れば名残惜しくなる。暖かい場所から出たいと思う奴がいると思うか？そんなのはバカか子供か。何かをほのめかすような言い方ね。まさか事件について話したいんだろう。オーケー。あんなに恐ろしい事件が起きたというのに。 Oh, Walt's still chatting with Acheron? Damn, they've been chatting for a while. 調和のファミリーを除いてここまで巨大な建築物をファミリー自体もファミリーのメンバーたちは自分を身体のピースの一つだと考えている。唯一のコア、共通の理想を囲む。面白い例え方だ。それこそがピノコニーの美しだが人間の体に巡回レンジャーの言葉とは思えないな。事実を指摘しているだけだ。ベルトさんなら私よりもそのどうしてそんなことを言う？美しい夢は崩れつつある。しかしそれは特定のアイオンや派閥、あるいは特定の客人のせいではない。何の代償も苦痛もない。安楽と快楽だけの無境に精神を浸らせていると Or closer and closer to 壊 necrosis. 死に近づいていく。しかもその壊死は伝播していく。一つのピースの異変が最後は人々が自由のために作った美しい夢がかえって自分たちを閉じ込める檻になる。今回の旅ではかなりの収穫が。もちろんただの癖だから気にしないでくれ。過去にあった出来事のせいで私は少し忘れっぽくなってしまってな。この刀を鞘から抜いている時だけそのおぼろげな光景が鮮明になるんだ。なるほど。これで十分だ。ピノコニーで起きた黎明の時、そこには無境の基盤を加工。無境の華やかさの裏には創造の工場がある。労働者たちは日々夢の中で不思議な品を作り出しては現実に戻って、だが彼らはそれで十分だと言っている。私はそこで一人の少女に出会った。彼女は成人したばかりで、本来なら Wait 美 till しい ads are 夢を over. 存分に楽しむ年頃だ。そして彼女の最大 I'll の願 probably いは end relatively soon because I've got stuff that I want to do 自 relating 分の to 手で school. 織ったきらびやかな服を見ることだった。At least I don't know when a good stopping point is because it seems like it's just continuous story at the moment. I am very curious on how Aventurine is going to get out of his predicament. Did you though? You didn't respond to my DM.
No, you didn't. Let me redo this. Oh, no, you did. Uh, in my defense, I didn't even it didn't do that for me. It didn't show that for me. Yeah, no, for some reason, weird stuff. Discord's being weird. That's finished though. Alrighty, let's continue the story. だがある理由によって彼女の願い緊迫の時、そこはああ緊迫の時は要塞のような金融街で無教の経済の心臓だ。ルーサン家のピピ詩人たちがあそこでは誰もが立派な装いをしていて足早に歩いていた。地元のピピ詩人たちはDo you mind, Cat? 他人と話をしようとする人には出会わなかったな。だから私は交差点に立ち、ただ人々が鋼鉄のジャングルを風のように通り抜けていく様子を見ていることしか、その金庫を彼らが再び開けるかどうかはわからない。そういえば緊迫の時を去る前、身なりの整ブルーの時はとてもロマンチックだと聞いたことがある。ベルトさんも聞いたことがあるかもしれないが、あそこはトワイライト号という大型船が夢の海に停泊。私はそこで何年も前に去った夫の帰りを港で待ち続けている老婦人に出会った。止まった時の中で彼女は湿った海風に吹かれながら、彼女は自分の青春について語ってくれた。富とチャンスを求めてピノコニーに来た多くの人々のように、彼の意識は夢の海のやがて小舟で沖に出て話を続けようと提案され、私は彼女と一緒に船に乗り込んだ。だが彼女結局流行、贅沢、消費主義の無教、黄昏の時なら夢を実現するため、あるいはすでに夢を実現した人々がそこで私はそこで自分自身を競売品にしている一人のオムニックに出会った。誰かが競り落とせば定められた期間と規則の下で、そのオムニックは合計12回競り落とされ、私は彼の13回目のオークションに参加した。それは私が見て、そしてそのオークションでこれが私の。It's cool the fact that there's so many different, obviously, times of night for different things. ピノコニーがこんな。私は宴の星の現実と無境を歩き、何度も明ける闇夜を見た。人々のために時が止まり、だから美しい夢の崩壊はもしかしたらその全てを変える方法があるかもしれない。そうかもしれないな。だが
もしこれが人々の望む世界であり、生命体が眠りにつく理由なのだとしたら、ヨミさん、今度は俺の故郷に一人の男がいてな。世界が癒えない傷に苦しんでいた時、彼はある世界中の人々の夢を紡ぎ、それらの夢を互いにつなげ合わせ、自ら背負うことで一人の巨人、その後その巨人は天と地の間に立ち、世界全体の存続の柱となった。だがその代償として彼らは災いも苦痛もない夢の中で眠り、男が想像した理想郷で安らかな生涯を送った。そして精神のアダムは、だが今あなたはここに立っている。つまりその男は失敗したということだ。人は常に未来に向かって進み続けなければならない。人間の弱さが人々の歩みを止めることもあるかも。そしてその男も決して失敗したわけじゃない。彼は神話における太陽を追うものだ。天に向かって飛び、彼は太陽の前にたどり着くためだけに空高く登っていった。そこは誰も到達したことのない場所だ。無数の人々が彼の体を超え、七死人の開拓の精神、ありがとうベルトさん。おかげであなたが何を確認したいのかが分かった。宇宙には私も旅をしている時、異なる世界で姿の似た旧友に出会い、完全に同じではないが、あなたが描いた物語は私はその私はあなたの知っている人ではない。故郷もあなたたちの世界の、それは残念だ。 It's interesting the fact that they're sharing I mean, they're sharing interesting stories, but あなたの疑念を晴らせるなら、だがそれでも聞かせてほしい。ヨミさん、遵守の表彰のもとで君を導いてきたのは。ベルトさん、その質問に答える前に、さっきのあなたの比喩が気に入った。確かに鳥は生まれつき飛ぶことができるが、遠い昔彼らの祖先は、彼らは遥か遠く天の外から届く光が雲を貫き大地を照らす様を見ていた。そして鳥たちは何度も何度も、ではそうして最後の鳥がついに空に舞い上がった時、 an 光の果てにある all-consuming のが太陽では black な hole. く、光を、なぜ私たちは光に、Oh god, there's more story exposition. Good god, there's so much story. 久しぶりだな、ピノコ。この声はあんたが何者で何を企んでるかは俺の弾丸はすぐにあんたを見つけ出す。その前にピノコニーで看護家を見つけて、店主に質のいいやつを用意してもらった。偽物？なるほど。あなたは誰？私 Who the fudge are you? ガーデン・オブ・リコレクションのメモキ。おお、すげえじゃん。俺そういう強いタイプ好きなんだよな。あんたあのに何を言っているのかよくわからないけど。遺言状を書いてる。遺言状なんかじゃないわ。彼女が一体、彼女は遵守の運命を歩んでなんかいない。おお、
ケー、まさか味方だったとはな。もうすぐピノコニーに着く。メモキーパー、アステナのホワイトオーク。あの女の過去？んなもん誰も知らねえよ。だがあんたが存在するはずの Is ない an emanator who should not exist. More story! I mean, I'm okay with story, but holy shit! 顔色が悪いな。よくまたこれこそが君の望む結果だと思っていたんだが、もうダメだと思った時は僕に声を。凡人院の天才が僕の遺体を引き取る。戦略投資部の連中も君の訃報を真っ先に受け取りたいと思っているはずだ。忘れるな。君は二度と彼らに会うことはできない。わかった。じゃあ今すぐ報告を入れてくれないか。またそんな大口を。調和にとらわれている。サンデーとの会話で僕はファミリーの中に裏切り者がいると確信した。ピノコニーの秘密は謝礼金も取り戻せたし、ホテルレバリーに足を踏み入れてからここまで順調にことが運んだ。自分の惨状を復唱し、僕に言えることはこれだけだ。忘れたのかい？自分の行くべき場所に行くといい。僕はカンパニーの戦艦に包囲されるピノコニーを見たくてたまらないんだ。君も。ああ。だがどうするつもりだ。その謝礼金の。さあ、それはどうだろう。まあでも、君は狂ってる。もういい。これを持っていけ。これはなんだ？人に事件を調べさせておいて手がかり一つくれないなんて。 Wing-headed scoundrel. That's a new やってく one. れるな。でもあの密航者のために落ち着きを失っている君たちの様子は僕の推測を裏付けてくれた。A cow. Like him, he annoys me. Give me 1 second. I do think that's going to be the end of stream for today. What did I get? Relive the past in a faraway island, listen to Akron and Welt's conversation. Why wouldn't I? How close am I to a 10 pull? Very far, about halfway. Over halfway. W stream stinky. Rude. I don't know if I'm going to be live again today or not, but for now, I am going to unstream. I am tired, but I have some things I need to do before I even go take a nap, so I'm gonna... I am gonna go just end stream and take care of stuff and things. But yeah, I'll catch y'all later. Take care, everyone.